Ba perkara bukai, Dato Sri Roland Sagah madah Dual Language Program Sarawak DLP Sarawak deka dikerembai ngagai sekolah secondary berengkah tahun 2026. Itu ku iya jadi pelian strategik perintah negeri ngada ke nembiak ti mujur ba pelajar sains, teknologi, engineering ngau STEM. Yang madah tu deka diambil semua nembiak POM 1 lalu terus ke pelajar ba DLP Sarawak nyentuk POM 5. Beginning 2026, DLP Sarawak will be extended to secondary schools, starting with all Form 1 students. These students will continue with DLP Sarawak until Form 5, where at upper secondary level, there's Form 4 and 4 and 4 and 5, pure science subjects such as biology, chemistry, physics, and additional mathematics will also be taught fully in English. Dato Sri Roland Sagah megak madah DLP Sarawak ke berengkah hari 2020 Dato bisi peresa khas ianya ujian penilaian Dual Language Program Sarawak UP DLPS tahun 6 kudah diatur kena 15 ngau 16 Oktober tu tadi. Aku ia pemutus UP DLPS 6 mandang ke jaku Inggeris ngerikod pemadu nyulut alai 90.97% pas lalu ditangkan sains 84.71% ngau matematik 61.01%.